dweud Huw, fi mor falch i weld bach o sparkle dy ti heddi. Mae'n codi calon, yn dweud? Oed Gryndynnar, fi wedi trial bod yn ofalus oherwydd fi'n gwybod ar y raglen fan hyn mae'r beth dynnu 4 wythnos a fwy nas Nadolig. Felly, o'n i ddim moyn wneud dillad parti, ond gyda llaw, mae lot o bobl ddim yn cael parti lenni. Mae'n rhoi'n rwto troi'n mewn ddim byd. Felly, beth dynnu yw ychwanegu sparkle i'r wardrob pob dydd. Mae'n gofyn bach o hyder ydych chi'n neud na, adeg yma'r flwyddyn. Ond, unwaith bydd un yn dechrau, bydd fwy yn dod. Deryn o'r alen, fi'n gwybod bod yn ambell i ddarn bach personol sequin dy ti. Felly, os gychwynnwn ni bant gyda Nia. Hyfryd. A gyda Nia, wedi troi at Next fan hyn. Felly, pan chi'n gweld Nia yn y got fan hyn, mae'n edrych, yn ollol gyffredin, wedi gwisgo dillad ar gyfer siopa dillad pob dydd, ond wedyn, wedi ychwanegu'r sparkle i'r jwmper. Nawr, mae lot o bobl yn dweud mai jwmper Nadolig yw hon. Oeddi gallai fod yn jwmper Nadolig, ond dwi ddim yn cael ei gwerthu na'i hysbysebu fel jwmper Nadolig. Felly, bydde dim ots felly bod chi'n gwisgo hon yn mis Ionawr, mis Chwefror hefyd. Hwna'n bwysig. Yn y glas tywyll. Llun gwyn yma, neu fel i fi'n gael, y claret dwi'n gael o'r lliw yma. Mae'n liw cyfoethog iawn adeg yma'r flwyddyn, a gallu edrych yn gret. Felly, gallech chi fynd unrhyw lef yn hyn, ond gwedwch bod chi nawr, yn bod chi'n mynd i siopa, pnawn di Sadwrn, ond bod chi wedyn yn cwrdd lan y ffrindiau, just cyn Dolig nawr, am y tro diwetha cyn Dolig, bydde'r jumper just y peth, bydde fe'r bach o sparkle a bach o sglaen yn y fe fan hyn. Gret. A fel y Next wastod, maen nhw'n ddiogel iawn. Chi'n gwybod, os ewch chi Next, chi'n mynd i gael rhywbeth pwrpasol. Ddim wastod yn torri tir newydd, ond chi'n mynd i gael rhywbeth sydd yn diogel, sydd saff yn dda. Ond sy'n hyfryd, mae'r jumper yna'n hyfryd, ynddo fe? Diolch yn fawr, Nia. Diolch Nia. Hayley, sydd ni nesa. Helo, Hayley. A gyda Hayley nawr, wedi ychwanegu just touch bach o sparkle, ond cyfuno fe gyda defnyddiau eitha moethus hefyd. Felly, mae'r sparkle ond ar y botwnau malen fel hyn. Ble mae'r sparkle? Union beth yn mynd trwm hynny? Fi ti darllen ti fel llyfr, Alun. Mae'r sparkle ar y botwnau ar y blaen. Diamante yw'r botwnau sydd ar y blaen fan hyn. Ond hefyd, a ffaith bod y ffrog yn y felfet, nid ffrog ar gyfer parti nos, yw'n ffrog lle gwisgo gyda'r dydd, gyda cot fawr fel hon, shearling maen nhw'n galw hon. Wrth gwrs, mae'n cael ei greu i edrych fel yr hen sheepskin, ond dwi'n chymod. A shearling, wrth gwrs, oedd dafad ifanc iawn, a felly y gwlan yn gwrlog neis hefyd. A got yn pris da iawn am hwn, o'n i'n meddwl bod e lot drytach, mynd 90 pint yn River Island. Bydde ni wedi meddwl wir chi bod o'n mynd i fod yn 100, ges i sioc am sygyroedd i'r til. Gyda hon wedyn oherwydd ar gyfer y dydd i ni'n neud e, mae'n gwisgo boots mawr sglaeniog, hwnna unwaith eto yn adio at yr olwg, mae'r air ydych chi yn rhoi manylder ar y blaen y cyfan fan hyn. Os chi'n mynd o'r gwaith mas, mae'r bag mae digon fawr wedyn, wrth gwrs i gario'r tabled, neu hefyd i cario'r man bythau. A digon o golir. A bags mawr sgwar gyda llawr wedi cwiltio'n ffasiynol dros ben. Lot o rai enwog wedi bod yn edrych sydd wedi costi croc pris, ond mae hon yn debyg ac yn dda am y pris. O, na ni, hyfryd. Diolch yn fawr, Hayley. Diolch, Hayley. Leon sydd ni nesaf. Nawr, mae Leon di penderfynu ar nos Sadwrn mas yn Gaerdydd, mae'n mynd i gael sylw. A fel yn mynd i gael sylw, mae'n mynd i wisgo'r jwmper 70. Nawr, mae rhaid i fi weid, boes, pan nes i archebu hon ar y we, oedd hi'n edrych tipyn mwy subtle na giwi pan ych chi'n gweld i dan golau studio, oherwydd mae'n lot fwy o sglaen. Ond gweud hynny, ni'n gweld gymaint o ddillad nawr sydd yn y stripes pob lliw yma, mae'r pastel yn ffasiynol, gret wedyn wedi gwisgo lawr gyda jeans, gallech wisgo hwn fel jwmper Dolig, parti Dolig, os chi'n mynd gyda falle trwser di, sgidiau mwy ffurfiol. Ond unwaith eto, cofiwch pan chi'n prynu dillad ar gyfer y bechgyn, mae maintiau nawr yn cael ei wneud, mae popeth yn oversized. Felly, mae Leon fan hyn, mae'n maint cymhedrol, a fel chi'n meddwl, mae digon o le yn fe. Ond, petai ni ddim yn maint bach, bydde fe rifer wedyn ar y brichau pethau. So, byddwch yn ofalus beth chi'n prynu. Ac yn aml, os chi'n prynu maint mawr i rwy'n, cerwch am y maint cymhedrol, oherwydd maen nhw dal yn mynd i fod yn fawr. Sydd yn edrych gred. Ond mae rai fe, fi'n dwlu ar y lliwiau, fi'n licio'r cyfuniad. Falle bydden ni wedi dod i'r sequins yma, just ar bob yn ail stripe. Ond, os chi'n moyn bach o sbri, chi'n moyn gwisgo jwmper Dolig, chi'n mynd i barti lle chi ddim yn gwisgo tie-di, mae rhywbeth fel hyn yn mynd i fod yn gret. A mae Leon yn amlwg yn ddewr iawn. Ac yn edrych yn gret. Ond beth, Anlyn, mae Leon yn fodel am reswm yn dweud. Fe gallu cario popeth. Eri, digon teg. Diolch yn fawr i ti, Leon. Diolch, Leon. Ac yn ôl yn awr, mae dyn ni Christine. Nawr, mae Christine yn gwisgo dillad fan hyn i fynd i siopa'n Waitrose pob dydd. Achos mae Christine licio bach o sglaen. Beth o'n i'n meddwl fan hyn, hwyr prynawn, chi'n dechrau mewn mas i gwrdd y pobl falle am glas o win ar ôl gwaith, nid mas falle ar gyfer yr hwyr, chi'n cwrdd â pobl amser cino i gael falle cino Nadolig, mae rhywbeth fel hyn yn mynd i fod yn edrych yn gret, oherwydd na gyd sydd yn nadoligaidd yw'r sequins sydd ar y jacket yma. A trwy ddod i fe gyda just
cardigan bach syml 17.50 cinog a'r jeans llwyd yn not na mynd am trwser ffurfiol. Dries i ddod i hon gyda trwser brethyn llwyd, check oedd yn hyfryd, ond unwaith eto oedd yn edrych fel sa'ch chi'n gwisgo lan ar gyfer yr hwyr yn y gyda'r bwriad. Be sy'n gret gyda hwn wrth gwrs yw, os chi yn mynd i achlysur gyda'r hwyr, y jacket fach yma ni fod yn gret os ffrog fach ddi sy'n dachio os blynydde yn y cwpr dillad, trwser di, blowsen di, hyd yn oed vest bach di, a cyfan yn mynd i edrych yn gret gyda'r jacket o Marks and Spencers. A mae jacket na yn mynd i bar am flynydde hefyd, yn dweud, flwyddyn i flwyddyn, dwi'n byth mynd i fynd mas o ffasiwn. Fe fel prynu ffrog sequin, yn dweud, unwaith ffrog sequin dych chi, unwaith bod chi'n plygu ddi fyny mewn tissue a cadw ddim yn y drod, a ddim hongan ni'n y cwpwr fel bod y pwysau yn mynd i newid i siapi, mae rein byth yn mynd i allan o ffasiwn. A mae nhw rein y math o beth wir i chi, os eich chi wedi prynu rhywbeth fel 50 mlynedd yn ôl, yn bendant mae'ch merch wedi gwisgo nhw felly bod yr wyrais wedi gwisgo nhw hefyd, oherwydd maen nhw'n tal o pethau sy'n nhw'n cwpwr dillad myngu yn aml, i chi moyn gwisgo. A mae'n hyfryd iawn.